Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Urian itu hatta masuk mahinda di permingguan di Manogoton tabasada marohata martang yang nahomaita.
Amin. Tabuji batu hatta marhite ende nomor 10 memukasian ayat sadar rodi ayat tolu upuji hu pasangat ho. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadiana tumapalangit dohot anoon. Amin. Postitutu dorohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan di debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuaeng, manang akka namasa narosogut, yang tabaheni maniriangi hita sian haholongan ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, odo silehon apul-apul tu akan namarsak roha, odo silehon gogo tu akan nagale, asi maroham. Tatap ma akan namarsak roha, dohot akan nahona pangunjunan, saya tatap ma hoi-hoi nasida,
jala palua nasidiasian hagogotani, asa patar di ida nasida, odo pangurupi, apurusan, dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangingon hamuma patik ni diribata, dian patik palimahon, dohot paunopon, dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tano na dilehon, Yahoba de batam diho. Dia do lapatan i ondo. Ikon dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida na torasta, dohot mida akka rajatta, rodi akka na tua-tua. Yang jadi paroota rimas nasida, ikon patun dohita, jala ikon holong rohatta tu nasida, sioloan do nasida jala isu buton do rohana. Patik paunopon, unang ho mamunu, dia do lapateni ondo. Ikon dihabira rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mambahen sahit-sahit unasa na mangulu, ikon roha panguluhon do rohatta dinasa na mangulu. Imasahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata, lau mangulahon na hombar tu patik nae. Ale Tuhan debata, tay pargogoi mahami, mangulahon hombar tu patik mi. Amin. Roha, dia berdosa.
matopoti madosata nagodangi tujuloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibodagijang odo patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhiti-hiti anak haholongan ni roham. Saya asi maroham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Rehon matuhami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon lao manggotapon nasa dosa dohot rohat portubion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan di dosata. Tongonondo hatan di Tuhan Jehova nunga di arsahiho au marhitesian akka dosam jalan nunga di lojai ho au marhitesian akka hajaltonmu au tutu au sandiri manalesei akka pangalosim alani haderiokku jaladang behu paingot-ingot akka dosam asangapon mandi debata na digijang. Amin. Jumpa
hama epistel turpuk di minggu pasapuluh waluhon dung Trinitatis imana nanienet sian Markus Bindusia mamuka sian ayat 38 satu ayat 50 Raja hama marsika coring di ayat 40 rap hita manjasa. Jadi ipakulingi si Yohanes ma ibana guru widahami do sahalak na pabalihon akka sibolis marhite-hite guarmu dang olo ibana manghiuton hita jadi hurarang hami do ibana alaso hita dihuton. Alai di dok Yesus ma dang orang muna ibana nian aidang tagamon isahan ni alak au dung jolo diulahon hagogon marhite-hite guar. Ai pandongani do dihita naso mangalo hita. Ai nasistong do hatakau Tuhamu, napa inumuhon aik sakau Tuhamu ibagasan guarhu. Ala Kristus napunahamu, dang namago upani. Alaina manggasipi sada sian namet meton, akana porsia diau. Engkanan ma inatukon losung batu turukungna, lau mangalonokon ibana tu laut. Dalam molo digasipi tangan miho, gotap, ai dengganan telpang ho bongo tuhangoluan. Unang madua tangan ho marobur tu naroko, tu api na sora mitto. Ina sora mate gulukna, ina so mitop apina. Asa molo digasipi patmiho, gotap, ai dengganan telpang ho bongo tuhangoluan. Unang madua pat ho didangkut hon tu naroko. Ina sora mate gulukna, ina so mitop apina. Dalam ho digasipi matami ho, pulsikon, ai dengganan marmata sabari baho, bongo tu harajaon ni debata. Unang madua mata ho dibolok hon tu naroko. Ina sora mate gulukna, ina so mitop apina. Ai ikon sisaan do ganuk di bagasan ap. Rap mahita, namar guna do sirai, alai molotung hambar sirai, ahama bahenon paci ponocca, sai marsira mahamu uhut pardame ima sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jalan no peopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai tongona hina tindakon di dongata saha porsiaon di sandok pertiwion rap mahita mandok au porsia di debata Jehova ido ama pargogona sawatu dosan natu mopo langit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai iman nati dimonci Maria
nagabagabayan siyan ton di perbadia, andorang sua bubuhan. Ido tu hatta, na tumau na bernit, ipanguman di silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua tu dutanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul di siamun di bata Jahoba, amanai, pargogo na suatu dasani, isima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumui alak na mangulu doot namate. Au porsia di tondi perbadia, dala adong sadahuri nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doh dia sesane dosa, doh dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging di halak naung mate, doh dia nguluan nasora sudah. Amin.
Tabigi majolo tikting namasa di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 September 2024. Pertanyaan week Rabu 2 Oktober 2024 di Patupa Huriata do pertanyaan ima di week Kelapa Gading dibagas ni keluarga Budi Sandi Samosir Lucy Borusi Manjuntak Jalan Simponi Mas nomor 24 RT 10 RW Walu Pegangsaan 2 Kelapa Gading Jakarta Utara. Wik Pulau Asem dibagas ni keluarga Sintua Berlin Haposan Manurung Reini Tumiar Buru Panggabean Jalan Pulau Asem 5 nomor 42 Inganan Partangyangan di Ruang Lukas HKBP Rawamangun. Padidion Nabadia Obar tu Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tanggal 6 Oktober 2024. Padidion Nabadia Tudak Dana di Patupama di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10. Ruas nama buah danak laho majalo Padidion Nabadia Asaroma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat 10 Oktober 2024 pukul 10.30 di ruang Timotius Jala Mambuan Surat Pengantar Sian Sintuawik kartu keluarga Huria dohot fotokopi akte kelahiran danak. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2024. Jadwal Parmingguon Pesta Gotilon Minggu 6 Oktober 2024 Ima pukul 6 Parmingguon bahasa Batak di Gareja. Pukul 8 Parmingguon Sekolah Minggu di Gareja Manang digabung. Pukul 8 Parmingguon bahasa Batak di Gedung Maria Convention Hall Manang Pesta Gotilon. Pukul 10 siang Parmingguon bahasa Indonesia di Gareja. Minggu Sadarion di Sude Parmingguon Sipul Majahatikting Mangarade do panitia pesta Gotilon laho madok
hata doho panorangion hobartu pesta Gotilon. Marsugut Senin 30 September 2024 pukul 10 siang di ruang Timotius di Patupado, rapat panitia pesta Gotilon, jala pengundian nomor urut tortor Ganup Wik. Sude panitia pesta Gotilon, situa Wik dohot PIC Ganup Wik, asa mat dohoti rapoti. Jala finalisasi akhir rapot panitia ima hari Jumat 4 Oktober 2024 pukul 10 walu di ruang Timotius. Sude Padita, Sekretariat Bendahara doho parartaon Roma mandohoti rapoti. Bulan musik HKBP Rawamangun. Sian las niroha jala ias niroha Wotang hamido sude ruas ni huria HKBP Rawamangun. Laho patupahon bulan musik budaya di Huriata. Ima doho tema menikmati keindahan budaya daerah. 6 Oktober 2024 nuansa etnis Sunda. 13 Oktober 2024 nuansa etnis Jawa. 20 Oktober 2024 nuansa etnis Toraja. 27 Oktober 2024 nuansa etnis Batak. Sude ruas ni Huriata asa berpartisipasi memakai pahean manang busana hobartu tema daerah Ganup Minggu. Malam pujian indahnya Kidung Nusantara di Patupado di hari Sabtu tanggal 10 siang Oktober 2024 pukul 10 siang saharo di pukul 21.30 di gereja HKBP Rawamangun. Pria mahita sude mandohoti acarai laho pasangapon goarni tuhatta. Parheheo nama HKBP Rawamangun. Panitia parheheo nama mangotang sude ama HKBP Rawamangun na adong di Wik manang lingkungan laho madohoti parheheo nama HKBP Rawamangun tahun 2024 patupahon perlombaan ima catur tenis meja dohot badminton. Informasi lengkap Boima tajaha di Harotas Tikting manang warta digital HKBP Rawamangun. Pelian tahun mamasuhi minggu paupaton bulan September 2024 ruas na mga leho pelian tahun toropna 780 sia kakak manang 28,84% sian jumlah kakak 2.772 kakak 5.205.765 manang 10,4% sian anggaran 1 miliar rupiah. Pelean tahun ima haroro ni hepeng ni huria laho mandanai sudiaka program doho anggaran di Huriata. Sude ruas ni Huriata asa pasahaton pelea taonna marhite transfer tu rekening di Huriata manang langsung tu bendahara Huria jalaboido di pasahat tu situa witnabe asaboi mardalat sude doho denggan aka program dohot kegiatan di Huriata. Calon pendeta pembartu surat keputusan hasil ujian penerimaan calon pelayan HKBP tahun 2024 nomor 113.1.13/9 Romawi /2024 nah ditandatangani Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tanggal 19
tanggal 13 September 2024 Karel Hot Asi Siburian MTH Mula Matuhuria asal HKBP Rawamangun laho mengurupi pelayanan di HKBP Rawamangun paetehon penempatan sian kantor pusat HKBP calon sintua Senin 30 September 2024 pukul 10 sia learning manang pertemuan calon sintua dohot Padita Resort calon sintua na learning ima waluhalak parjolo malon simangunsong paduahon Kartika Mirawati Boru Gultom Patoluhon Herianto RJ Sinaga Paopaton Jetri Wilson Sitorus Palimahon Manosor Siregar Paonopon Manae Tua Sibagariang Papituhon Rosdiana Boru Pajaitan Pawaluhon Uom Sitar Sinaga Sude calon sintua Asaroma Maddohoti Lerningi Jala Tiktikoma Nagabe Udangan Tunasida Ruas Natabba Minggu sadarion Tajalo do gabe ruas ni Huriata Ima keluarga Panahatan Edi Sitorus Ruslina Boru Butar-Butar Rosian HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah alamat perumahan Jatinegara Indah Jalan Gudung Papandayan 4 Blok CD nomor 19 Jakarta Timur Wik Penggilingan Jongjong Mahamu Udul Mahamu Paduahon keluarga Andrian Freddy Panahatan Sibarani Roida Berliana Boru Silaen Rabdohot 2 hala ianakon nasida Rosian HKBP Resort Pelita Pulau Mas alamat Jalan Mahoni Raya nomor 27 Kayu Putih Pulau Gadung Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru Jongjong Mahamu Udul Mahamu Patoluhon keluarga peringatan Siburian Santri Teresia Boru Simarmata Rabdohot sahala ianak kon nasida Rosian HKBP Resort Bojong Menteng Bekasi alamat Asrama Polri Blok Asada nomor onom A RT Tolu RW onom Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang Jongjong Mahamu Udul Mahamu Paupaton Namar Baju Roma Asi Boru Sinaga Narosian HKBP Resort Pintu Batu Silaen alamat Jalan Jeruk Sada nomor onom Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun 1 Jongjong Mahamu Udul Mahamu Tuhatama Mamasu-masu nasida Gabe ruas na denggan di tonga-tongata tarlumobima Ijoloni Tuhata Tikting naing marbagas Tikting paduahon Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Beniam Petra Holong Sirait Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan Anak niya Mata William Sirait Nahinan Tubuninata Emmi Rosmida Boru Sitorus Dohot Oroanna Resnawati Boru Silitonga Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan Boru Niamata Oster Salvador Silitonga Tubuninata Marni Boru Simanjuntak Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 5 Oktober 2024 pukul sia 3 Gereja HKBP Rawamangun Tuhatama mamasu-masu parsari peon nasida Anggiat gabi parsari peon na dinggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhata Ruas Parguru Minggu sadarion Tajalodo gabi ruas Parguru Ima Parjolo sahala ina
Ima Omas Boru Pasaribu, Rosian Gereja Betel Indonesia, alamat Kampung Baru, RT 10 Tolu, RW Pitu nomor Pitu, Pulau Mas, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Pulau Mas, Kampung Baru. 2. Keluarga Parulian Rumah Horbo, Teti Odora Borusi Hotang, Rabdohot 2 halak ianak kon nasida, Narosian Gereja Pentakosta di Indonesia, alamat Kampung Jawa, RT Sada, RW Tolu, Cakung, Jakarta Timur, Wik Jatinegara, Kaum Patoluhon. Keluarga Nyonya Mitra Kesuma Wijaya, Rumondang Borusinaga, Rabdohot Sahala Ianakon Nasida, Rosian Gereja Betel Indonesia, alamat Jalan Jatinegara Lio, Kampung Jawa, RT Sada, RW Tolu, Jatinegara, Jakarta Timur, Wik Jatinegara, Kaum. Ruas Namoding. Nah di hari Kamis 26 September 2024 Nunga Jumolo Moding Sahala Ama Hendrik Pangaribuan umur 75 tahun Tinading ni Inata Tohom Borusi Mangucong Nahinan, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 2 RW 5 nomor 10 balap sepeda Rawamangun Jakarta Timur. Wik balap sepeda Tuudian hari Sabtu Nasalpu tanggal 28 September 2024 di Bona Pasogit Pitubosi Laguboti 2. Nah di hari Jumat 27 September 2024 Nunga Jumolo Moding Sahala Ama Ima Sahat Hasiholan Jatua Nainggolan umur 70 tahun Tinading ni Inata Mahdalena Boru Sitanggang Nahinan, alamat Jalan Komplek HI Blok A nomor 24 Kelapa Gading Timur Jakarta Utara, Wik Kelapa Gading. Rencana tuudean hari Senin 30 September 2024 di TPU San Diego Hills, Karawang. Tuhatama mangaleho gogo doho pangalapulion na sumurong tu keluarga na marhabot ni Roha. Pelean dohot aka udut ni buwa-buwa, tajaha madiharotas tikting lang pinarade ni Huriata, di pasu-pasu di batama kabarita masa, dohot ulaon si patu paota bahen sangap di goarna, tongonima tikting di Huriata minggu sa diarion. Mau lihat ya. Shalom. Selamat hari Minggu amang daut inang. Parjelo sahali tadok ma mulate tu amang pardenggan basai Tuhan Yesus Kristus. Nah saya toktong mandongan hita, amasu-masu hita, mangaleon hahipason, boy hita sahat marpungu di bagas jorona, lau mamuji dot pasangapon guarna nabadiai. Nah hormati hami amang pandita resort, amang daut inang pandita fungsional, amang pandita rumah robo, namang buan jamita dihita di minggu managuton. Sosongoni na hormati hami, amang inang parhalo do situa HKBP Rawamangun. Tarlobi ma na hormati hami, na tua-tua nami, amang daut inang Anggi Pinaribot. Oras madihita salutna. Oras. Kami dari panitia Pesta Gotilon HKBP Rawamangun ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh jemaat yang telah memberikan janji iman pada saat hari ulang tahun HKBP Rawamangun yang ke-60 tahun. Apabila dari Amang dan Inang masih mau memberikan, kami dari panitia siap untuk menerimanya. Sesuai dengan warta jemaat yang telah diinformasikan beberapa minggu yang lalu dan sampai hari ini,
bahwa tanggal 6 Oktober 2024 kita akan mengadakan pesta Gotilon yang bertempat di Gedung Maria Convention Hall. Pesta Gotilon ini akan dimulai dengan ibadah, dimulai pukul 8 pagi. Oleh karena itu kami dari panitia, para halado, dan para pendeta sangat berharap kepada Amang dan Inang semua bisa hadir sebelum jam 8 pagi agar kita bisa bersama-sama mengikuti ibadah tersebut. Setelah ibadah, kita akan masuk ke acara perayaan berupa salah satunya pemberian silua dari setiap week dan kategorial. Oleh karena itu kami sangat memohon kepada Amang dan Inang dapat memberikan siluanya kepada Sintua Week dan dikumpulkan di setiap masing-masing week. Dan pada tanggal 6 Oktober 2024 kita semua akan menyerahkannya kepada gereja melalui panitia Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pada kesempatan ini juga kami mau menginformasikan bahwa hari ini ada bazar UMKM dan kami sangat berharap Amang dan Inang sudilah kiranya mampir untuk dapat membeli produk-produk yang ditawarkan oleh jemaat kita. Bazar ini adalah rangkaian dari seluruh kegiatan yang telah kita rencanakan dan laksanakan dari ulang tahun HKBP Rawamangun bulan Juni 2024, Zending HKBP, dan rencana Pesta Gotilon tahun inklusif, serta memperingati hari ulang tahun HKBP yang ke-159 tahun. Kami juga mohon maaf apabila dengan adanya bazar ini Amang dan Inang kurang nyaman. Marilah kita doakan agar usaha UMKM dari jemaat kita ini diberkati Tuhan Yesus, maju dan sukses. Sebagai informasi juga buat Amang dan Inang dan seluruh jemaat, silua yang akan terkumpul ini akan diperuntukkan untuk merenovasi gereja kita, seperti membangun toilet yang baru, menambah unit AC, perbaikan plafon, furnis semua kusen, serta merapikan pagar gereja agar terlihat lebih bersih dan lebih baik. Mengakhiri kata sambutan ini, kami mengajak Amang dan Inang semua untuk mendoakan serta berpartisipasi agar Pesta Gotilon ini berjalan dengan baik dan menjadi kemuliaan bagi Tuhan Yesus saja. Amin. Sebagai penutup dari kami, ada pantun singkat. Pulang gereja hari ini, mampir ke bazar UMKM membeli rica-rica dan kopi Arabica. Amang dan Inang yang baik hati, mari kita doakan Pesta Gotilon dengan gembira dan penuh sukacita. Horas Moliate.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna. Mauliate ma dituhatta, mauliate ma dihita saluhutna. Boi hita marsaur muserap dohot hatani debata di minggu 10 walu dung Trinitatis marhite topik minggu pangurupio dihita di bagasan kuarni Jahoba. Hatani debata adalah tanah marsaur iman atar surat sian Pesalmen 124 ayat sada sahat tu ayat walu hujaha madihita. Ede hananakok sian si Daud out unang Jahoba madongani hita sai inma didok Israel out unang Jahoba madongani hita uju hehe jolma mangalohita sai ngolu-ngolu hita bodutanna ujui di panoboni rimas nasida dopak hita saina aupon ni aka aek dohita ujui saina boluson ni batang aikido todita saina boluson ni aka aek namar hasahi dotongo todita ujui pinuji ma Jahoba nasongon mangalehon hita sisoron ni aka pangisi nasidai nunga malua toditai songon pidong na malua sia sabil ni parsabil nunga mato sabili jadi malua hita yanggo pangurupio di hita di bagasan goar ni Jahoba si topa langit doho tanoon disido sahatna sahalinai horas madihita manginang mauliate maditu hatta nungaronaki gora-gora sia tikting doho sian panitia pesta gotilon di Huriata HKBP Rawamangun nalahota patupa di hari Minggu 6 Oktober 2024 Minggu nalauro. Jadi soto ngadong bianno narotu gereja hari Minggu kecuali jam 6 doho jam itu malam. Tu somma sudero. Tu Maria Marosude aka namar minggu di jam 10 namar minggu di jam sada doho di 1:05 tu Maria Maro laho marpesta gotilon amanginang sudedo hita nungahea masuk tu Maria Convention Hall i jala molo holan 600 marahudokon namar mingguon par minggu jam 10 ro tu Mariai mungkin nunga hampir marisi satonga ditaba maano jam sada doho 1:05 boy maanon ni sikop penuh gedung Mariai jadi sotu ngadong nasolas rohana teh sotu ngadong nama dok tiap tahun marpesta gotilon sotu ngadong nama dokon hepeng nama dok hola kepeng disi olo dosi patadang dirajumi napi nasahat nai pelead doi tudadopan di debata adong di bagasani tangiang adong di bagasani rohamadok mauliate dang hola sebatas nominal manang sadia nata pahasahati alai mologanup rohita tu gereja manang adong ulau nata patupa pasahaton pelean pasahato silua ikon nata ingo do di bagasan haporsiaon ku pasahat o peleaku tu debata marhite huria HKBP Rawamangun ikod dao parungutunguton siani amen Ido palagi ruas naro di bagas hatikyon dang adong madokon ay say hepeng say membangun akan nasorodo madokoni mungkin. Akan
ala hampir dohita mungkin satonga magudang di hutong. 50% namara mungkin nama godang di Jakarta. Hobar tu hutatta. Marasing-asing do bohahita marpesta gotilon. Adong do nama boan akka parbue na diulana. Di boam ma eme. Adong ma akai nata maboan aka itak sagu-sagu itak gurgur lapet gabur-gabur di bawah mai tu gareja di pabagi homai tu aka donganna mardonga mauliate las rohana ikut dapot do lapet ni gabur-gabur ni sahalak ina tuna asing asasah Roma aka naposo di bawah ma aka amplopna. Jadi naposo juga anak-anak kami naposo, jangan katakan hanya ibu-ibu, hanya bapak-bapak yang ikut marpesta gotilon. Molo soroho hari Minggu alai pasahat peleammu, titip di jamonom, manang titik di jam pitu, takas pasahat, pelean mauliate, gabe nahu ula Tuhan, dapot sirokap ni todi, dapot jodoh, dapot akapar sikolaan, dapot akapar karijoan, omma dalaku madok mauliate, tutuhani. Jala sudema ruas ni huria. Marulupulup aka ama mabuan amplopna aka ina mabuat tadokna dohok gonina semua datang ke gereja membawa persembahan sebagai bukti debata nama masu-masu dalam porsia doau las do sude rohani ruas ni huriata anon mulai siada dana sekolah minggu sahat tu lansia apalagi lansia dohok nomiate molo begenakin edeni angkulung ninomi merinding saya mendengar terakhirnya neng martoba tanga donenau alai nunga diwakil hona karuas ni huria naruhaku luar biasa menimbulkan iman karena majesty nama Tuhan yang dipermuliakan. Begitu juga tadi dengan nama punguan kor daripada penggilingan di pahobar nasida do jamiton kor nasida doho tu jamita tentang betapa mulia nama Tuhan dalam kehidupan ini. Amang inang dihita jolma atar murado mangalului ciri khas ni sahalak jolma jalaboido ciri khas non ni gabe panggoara tu ibana ala sai ciri khas nodo sai jot-jot di ulahon ala dang sahali di ulahon imanai alai sai torus di hatahon sai torus di padok sai torus igabe gaya passion na ubahe molotaida ibana sai torpitor jupang do di rohata oh molo si ibana dok majo aka inanomion anggo inanomion ni adong sahalak inanomion ni molo namar paheanon ni ikosarupa do mulai sia sibong na sahatu sipatuna tasna kebayana warna ni tusuk sanggul nai ikosarupa. Jadi dang sahali torus ay molo sahali mungkin alani marangkulung manasida pakai sal-sal nasida pakai baju nahuni nasida alai sai ido hasomalanna jaladang muba-uba hotdog terus. Inilah gayanya. Mana ngadongdo dia kasudu nau poso na mungkin hatana pakalingna nunga songoni terus. Dang pola bedohonon itu diatur-atur alai nunga songoni. Gayanya sudah seperti itu, cara bicaranya sudah seperti itu, bukan lagi sesuatu hal yang diatur-atur ubahen sipata sorope ibana nunga taboto anggodo ngatai idoi gayana terus pakatayon na pe ido terus jadi dang pola be sipata aci roha dang pola be aci roha molo nunga di hata hosoni ai sunga sian nahutada ibana ai songoni do terus ulauna ai songoni do terus hatana dang pola be masuk tu bagasar roha jala odo jot goarta hobar tu sipata ala gudang do disom mungkin na adong goarna hobar tu sifatna
Jadi adong do di sona margoar mungkin toke sawit. Allah memang toke sawit ibana. Manang par toke pinahan. Allah agen ni pinahan di mana di senanan. Manang songon na di hutanami. Si rumah horbo parjagal biang inna. Allah marjagal biang, marjagal panangga ibana. Pokoknya dang ditada oni Johnny parlindungan rumah horbo alai melalui dokon si Johnny parjagal biang sude nungama boton. Jala gudang do di son. Guarna di behedonganna. Si Aspemo manang si Asperes ala molo masuk tu gereja imana torrenges tormodom jala ido di bahe guarna adang pola sale ay memang ido terus ulonna pokoknya molo nunga masuk tu gereja bal ima guarni amatai dang pola dukuno be dang pola be nilayo manangaha itu adalah sebuah kebiasaannya alai molo hudoko tuhamu amanginang husukku kamu amanginang jala azlusi hamuma di bagasa rohamu bahe kamu majo satu kata untuk Tuhan. Satu kata yang bisa kita katakan tentang Tuhan. Totu sahali amarasi ngasing do padohan di bagasa rohata melohudokon bahe majo sadahata taringo tu debata nati nadam hobartu pengalaman pribadi. Adong mau mungkin madoko debata na burju. Ala burju debata di hilala ibana. Adong mungkin madoko debata para si roha ala asi toktong rohani debata maradopon ibana. Adong madoko no debata pangurupi. Adong debata madokon di bagasan panguluan na mangaleho pasu-pasuna. Ada yang mengatakan bahwa Allah itu adalah Allah yang maha tinggi. Ada yang mengatakan bahwa Allah itu adalah penguasa langit dan bumi. Hobartu pengalaman pribadi taganup marsada-sada. Boido tapa jojor gowarni debata. Hobartu sipatna jala ido mabahen tubuh hapor syota ganu pari ganu tiki ay tahingot do ay debata tahi parasi roha bolon pardenggan basa naburjudo ibana labak tarimas maradopon akahami pardosaon ubahenna sai huha holongi sai nahu hasiholi ibana di bagasan parnguluaku ima panadayota jala odo toktong nataida di bagasa turpukon panadayon ni parpesalmen maradopo debata naong di jalo ibana uju mangadopi akasitaonon ibana hobartu sima di bahen ibana guarni debata yaitu pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan. Dia menyebutkan pangurupion pertolongan adalah nama Tuhan hobartu kesaksian na diadopi ibana di bagasan parnguluanna. Amanginang totu sahali makatai taringot tu Tuhan, makatai taringot tu sifat-sifat ni debata obartu panadayota diganup marsada-sada totu sahali sipata diuji do panadayotai hobartu gowarni debata hobartu na pambahena ni debata di bagasan nguluta sipata diuji do parnguluata bohado debata didokho parasi roha alai hobartu na masa di bagasan parnguluammu dang takas dape makilala ho asidohot holong ni rohani debata ala memang ikodohonota do bahwa kehidupan ini adalah kehidupan yang penuh dengan tantangan perjuangan. Nang diaka natumua, diaka natua-tua nami di son. Nung ngamar soho taheaka parsoriani, nung ngamar soho dape parsoriani, hola di San Diego di Podok Kalapa do nama dokon so parsorion. Molo saleleng di tanah odo pehita bagian di pardalanan ni ngoluta do parsorion holso sahid dohot aka arsak na asing.
Saliling di tanah ok kita, ido pe bagian ni pardalanan ni parnguluata, si pata, olo do tapi kiri tarajumi, dia do debata, molo di dokoko, hodo pangurupi, hodo namarasini roha maradopon au, alai molo tongon, ditiki songonon, hascit paet parir huhilala, bohado Tuhan, tutudo goari, nagabe sifatmi, nagabe manguluhon parnguluaku sahatu bagasan tikinuengon. Benarkah nama Tuhan itu yang agung, yang mulia, yang maha baik, yang maha daripada segalanya? Ketika saya melihat kehidupan saya songonod dapat terus, saya marsahi dapat terus. Mungkin cita-citana di tahun 2025 martai baru nasida mula sudah itu huta alai dang sahak bulan Desember gotap di tongah dalan adong akan amoding ubahen na sinakapan sudat ubahen sipata suku-sukun na hutahi na husakap di bagasa rohaku dang sau Tuhan. Jala ido dari tedakon ni par pesalmen. Molo tahida do di bagasan pesalmenon di hati dakon ibana do bohado sasitongna debata najolo jala bohado nuaing debata jala bohado nuaing debata di hari marsogun. Bahwa Allah itu sangat jelas diterangkan di paboa marhite pujian ni si Daud, pohado debata madongani ibana di nasai laun, jala bohado debata mangurupi ibana nuaing, jala bohado debata mangurupi ibana marsogot, jala odo nalaho ikon hati dakonota, pohado debata mangurupi hamu najolo. Ay molo ni bereng sude akaruas ni hurion nasia joloon. Luar biasa kapar karijoanna, amen. Luar biasa bagana, luar biasa minar-minar ni bohina. Ape atarise mahamuna jolo. Atarise mahamuna jolo. Siak keluarga ni ise dohamu. Siak kutadia dohamu. Aha do sikolamu. Ise do nama baik kamu saha tutikin wengon datung sodohono munama ise au najolo ala adong do debata ditiki menek ditiki hanguluaku. Ay tabereng maamanginang ay godang dongata nang jumolo borhat apalagi saha nama hita tu bulan Oktober minggu naro jala sabulan nari dong Oktober jahaw nama akaguar-guar na jumolo na moding. Hape nung agudang dongata na moding, molo disukun, moding na sida alani hatakangan na do. Jala bolomboy mangolu hita sa hatutikin waingon alani burjumudo. Jala moloboy di pabor hatamu akka yanakomu sikola. Jala moloboy akka poparamu di berek kamu mangoli muli. Jala moloboy di berek kamu akka pahopumu ala ni burjumu doi. Iko dohono do di bagasan haporsiaon. Natong do mangula di bata di tiki na jolo. Jalan waing pe mangula do debata sahat di bagasa tikyon na mangula do debata sampai hari ini jika Tuhan tidak bekerja dalam kehidupan kita dang binoto be songo dia perdalanan ningoluta jala sahat tu tiki na lauro ikod dohonota do tong do debata mangula di bagasan parnguluaku. Ay takas do amang inang tabereng di bagasa turpukon boha par pesalmen magobarhon taringot tu ngol-ngol ni parnguluanna hasi ni parnguluanna ala ni namasa di bagasan parnguluanna digambar homa di bagasan turpukon songon aek nalaho mangaupon ibana nalaho boduton ni aek ibana. Jadi amang inang tang sude colma
mabiar dang sudah jolma gogo mamereng aka aek ala memang holan ubak na di Danau Toba pe holan ibereng ibana pe air dalam Danau Toba itu holan rope obakna hanya sedikit obatnya gitu. Adong do jolma fobia akan gelombang sehingga ketika dia melihat gelombang pitor biahaton pitor mabiar do ibana dirajumi rohana nalaho boduton ni galubangima ibana. Apalagi molo didokon di bagasa turpukon di kobarhon songon aek nalaho mangaupon au songon aek nang dijolo nunga patar nunga paltak aiki di jolona jala di gobar hodo muse songon ngingi manang songon tadok majo songon pamangan ngingi ni babiat nunga di jolo hola mabolgang nama babiati laho mabudut akasi budutanna jala di dok di gobar hon songon pidong nang hona sabil nunga hona sabil ibana nunga tarjorat patnai alai di palua debata ibana. Gambaran daripada ungkapan bahwa memang betul-betul di masa-masa tertekan di dalam kehidupannya begitu berat nasoboi bemalua anggo di gobarhon tarsongon aek namang gulung-gulung di gobar hotar songon di jolo ni babiat na tongon ikon beduton na ibana doho di bagasan sabil mulai do sabil ima akka para duhur mulai do ngaduhur nunga dapok ma aduhuron dung dapot aduhuron nunga dapok pak non alai boy malua muse ima nanidok na di bagasa turpukon hanya karena intervensi, hanya karena Allah yang menggagalkan. Tidak ada yang bisa menggagalkan pemazmur. Ay tabayakon majo. Ay molo nunga dijorat pak tahun ni. Ay molo nunga diikat tangat ton. Molo didokon. Hola tuhamatean nama. Hola tuhamatean nama. Naso adong boy palua homanang ise. Alai digobarho di bagasa turpukon. Intervensi daripada Allah. Allah memblok, Allah menggagalkan segala maksud daripada yang jahat terhadap pemazmur. Ubahena dipuji di pasangap ibana debata di bagasan parnguluanna. Allah nia manginang molo didok jolma gak ada lo gak enak. Allah di bagasa tikyon tadokma tidak ada Tuhan, hidupmu tidak selamat. Tidak ada Tuhan, hidupmu tidak selamat. Allah boido amanginang berusaha hita membangun sebuah kekuatan. Boido hita berusaha tegar, boido hita berusaha paluaho dirita taringot tu hagogo otta alai ipe dohonotta dang tuk gogomi dang tuk artami dang tuk huasomi sada sisi iko dohonotta do angkat tangan au Tuhan hola tuhodo hupasahat pardalana ningolukku tabereng ma satabi akka diamanami inanami nasehat ibana sahat tutikin waengon aleber kamu ma akka dong hatta kana marsahid adong do tiki dohonon niaka namar sahid oba pe Tuhan dang tahu be rumah sakit di Indonesia rodi di luar negeri pe dang sanggup be bahkan di tiki manau hagogoto kita dohonot tabe ise be Tuhan dang adong be naboy mangurupi yau dang adong be boy mangurupi palua honau ala iko dohonot tama sudah saatnya Tuhan. Hanya Tuhan yang intervensi, hanya Tuhan yang bisa menggagalkan rencana-rencana jahat, atau mungkin hanya Tuhan yang bisa membuat yang baik dalam kehidupanku. Allah mau lebih negedo si pata akka cerita ni hakka na porsea pardalanan di parnguluan na bohade bata mangaramoti ibana bohade bata patongokon akka parkarejuan bahkan bohade bata mangalehon pahoputu ibana naso mungkin alai di patau debata. Jala adong dosada akka na porsea marcerita tu hami di dokon ibana ma kesaksian di bagasan parnguluanna obar tu suha-suha ni dokter sasitongna dang boinian dengan pamatang ni inata
ala adong sahid na memang mangabati asa dengan pamatang ni inaton. Alay amang dakkuboto bohade bata nama dok mangula di bagasan parnguluaku molo nunga di dokter daong alay hola debatado na tau mengintervensi sehingga itu terjadi. Dakkolan nasida mungkin alay saluhut na do ruas ni huria AKBP Ramangun. Dakkolanau mungkin nama jalo intervensi ni debata. Dakkolanau mungkin nama ngida pambahena ni debata nama saibalga di bagasa parnguluaku molo audo manuraton mungkin dang pol lebih daripada satu buku ini dituliskan perbuatan tangan Tuhan dalam kehidupan saya. Jala ido nalaho ikon hamulete honota ubahen nahu puji hupa sangap debata di bagasan parnguluaku. Mula dong dope nama nukun taringot tu pangurupion di debata ikon ingotota dong waso ni debata naso terbatas amang inang bahwa kuasa Allah itu tidak terbatas. Naso hadodoan akadalat dalan ni debata anggo pikiran roha dalan ni jolma itu sido alay molo nunga dalan ni debata naso hadodoan ni jolma naso tuk pikirata mangatusi namasa na laho patupau ni debata laho paluahon akan aporsea di ibana kok do dalan ni debata laho mangurupi tang taboto isi baheno ni debata na mangurupi hita jala au pe songot sahalak na poso ni debata takasdo huhati dakon molo so hutadda molo so huboto ise ibana alay boydo si pata ro pangurupio ni debata maradopon naso hutaddai laho palubakon pardalanan ni ngulukku. Sederhana do cerit, sederhana do namason alay na sederhanon boydo di auhok kamu di bagasa perngulamu. Kado sadatik betul-betul mogok motorhu menghantar dana sekolah, menghantar dana sekolah. Dangadong mabuak kepeng, dangadong mabuak kepeng, dangadong mabuak pola kempon di bawah. Nunga di si iba di dalani iba. Aha donaingan nonni, ise donaingan nonni mabuanda dana kona lau sekolah. Memang dakuta dar ruas ni huria HKBP Rawamangun do mana. Jadi mogok motor, mar helm doau, mar masker. Roma, amang dia ma asa huantar danaki. Nah, ruas Rawamangun doau amangen. Nah, bah, totung di bawah donon anak dok borukom manang tu dia molohu pasaha tu mana. Udosan, alay hudok masonon. Dia majo hepeng mui 20.000 niko. Mates dotong 20.000. Dilehoni mana ma nalaho manempel bado dainang niko. Itaruho mayana kokon. Alay manempel bano na udang sonang rohaku. Iko jolohu pasti hojo saha di parsikolanda dan akonne. Lau mau tu sekolah, saha di parsikola, saha di parsikolaan. Anaki selamat. Sahat tutiki nuengon dakutadda boruaha inangi wik dia inangi alai nunga paluahon ngoluku dohot aka anak boruku. Sampai sekarang saya tidak tahu, tidak kenal siapa. Daku boto manangise. Songonido di bataba henon nalaho mangurupi hamu. Pangurupion pertolongan Tuhan banyak caranya yang mungkin cara-cara yang tidak masuk akal. Alai molo nunga di doko debata. Urupaku doho. Paima ma amanginang. Porsea maho. Saina di patongo do. Hobar tutikina. Amin. Martangiang mahita. Jahoba debata amanami. Mauliate maho pasa rohanami tuho. Takasdo buhati dako kami. Ia pangurupio dihami. Marharorohan siat debata. Ido tutu Tuhan moladong dope siak kami nasipata
dang makilala pangurupion ni debata alania kasih taonon, alania kasahit, bahkan songonunga di jolo ni akka hamauloni hami, dang boy hami humusor, dang boy hami marpikir, tuho mahami pasahaton, akan namaol akan nadok-dok di bagasa rohanami, sai asi maroham di hami Tuhan, urupi hami, palua hami, jupang masa hagogotot di hami, aihodo pangurupi di hami. Tuhan mau liate mahu pasarohan hami tuho. Alaboy hami manangihok katam. Jala ima patubuhon haprosyaon nami na mangihut toko. Asa molo aha pena hutau kami di hasyanganon. Asa unang madele hami. Asa lam takas manatap hami tujolo. Ai hodo disiamun nami nang dihabirang nami. Tuhan Jehovah debata pasupasu mahami ramoti ma pardalanan ingulu nami manangahape na niulani tangan pikiran nang roha nami sai ima dalammu mamasu-masu hami asa idaw nami Tuhan akan nauli na denggan na pinatongommu Tuhami dia kana marsahit say homatoktong na pamalupon na sida marhite aka ubat si panganon nang terapi na pinatupan yaka tenaga kesehatan. Ima Hiskia marbun nyonya tambah boru na 70. Willianton siaing boru sagala. Antoni si majuntak. Dohot aka na marsahit na sopola boton nami manang ding dipaboa tuhuriam manang say dipabuni-buni sahina saya si maroham Tuhan dauni manasida asa umira di hilala sahit na adong di pamatangna Jehovah debata amanami di hari Minggu 6 Oktober 2024 ima pesta gotilon HKBP Rawamangun tahun 2024 Tuhan ulaon madok mauliate dohami nama boan akka gabe naniula nami marhite ulaon nami siganupari atong Tuhan dalan nami mai madok mauliate tua dopahmu ala nang mangula do debata marhite na mangula hami di ulaon nami siganupari atong Tuhan sude ruas ni huriam siad dakdanak sahat tunamatua marulupulup makalason pambahenammu nasun balga tusaluhut ruas ni huriam marsogot dinamamuhai hami ya kaulaw nami di kantor martiga-tiga marusaha dia kasumakapi rekanan bisnis dohok nasoboy hubilangi hami ya kaulaw ni ruasmi juluani ma ulaw nami asa marhite ulaw nami Tuhan budai hugotil hami ma akka pasu-pasum mauliate madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami amin. Mari dehita uhut tapasahat peliata. Dile
niakom ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengkan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehomi tu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa hoparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu, itonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhai marohan nami marhite-hite, todim, asalam hutadahami godang ni seleho-lehomi tuhami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomeni roham di Banu Tongosong na di Banua Gijang, lehom matu hami sadarion hangolua siapari, say sama dosa nami song panesa nami, idosan hidongan namar dosa tu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tuton di munabe.